Дзырдтой нӕ буц фыдӕлтӕ раджы, мӕнг дуне, дам, уыди фынӕй, ӕмыр ӕмӕ саудалынг. Стӕй арвыл фӕзынди мӕйы зынг, стъалыты ӕрттывд, ӕмӕ кӕрӕй-кӕронмӕ нывӕндгӕ рацыд Ӕрфӕны фӕд. Уый фӕстӕ ссыгъди сӕуӕхсид, ӕмӕ цъӕх арвыл фӕзынди хуры цалх. Стӕй сӕ рухс ӕндӕрг, фӕрдыгау цӕхӕртӕ ацагъта ӕмӕ арвӕй фесхъиудта зынджы стъӕлфӕн, ӕмӕ куы рхаудта, уӕд сау фӕнык фестади зӕххыл. Хуыцау сфӕлдыста уыцы ӕрвон арты сыгъдонӕй Нарты. Арвы цӕссыгӕй зӕххыл сывзӕрди алцыппӕт дӕр: хӕхтӕ мӕ дон, бӕлас ӕмӕ дыргъ, кӕрдӕг ӕмӕ хор. Фӕзындысты сырдтӕ. Уалынджы хуры тӕвдӕй сулӕфыд фурд ӕмӕ фӕзындысты донбеттыртӕ. Ӕмӕ сын радта Хуыцау адӕмӕн зонд ӕмӕ тых. Амонд ӕмӕ фыдбылыз. Хъус-ма, ног фӕлтӕр, ӕз дын ракӕнон Сырдоны фӕндырӕй нӕ рагон фыдӕлты ӕгъуыстаджы кадӕг. Ӕз дын фӕдзурон сӕ таурӕгътӕ.